Assalamualaikum Sobat Smart All. Sobat All, kali ini saya sedang memegang handphone dengan tipe dari BlackBerry Aurora C101. BB Aurora ini bentuknya bar, fisiknya dipegang enak, letaknya juga sama, ada logo BB-nya. Kemudian untuk sound-nya ada di belakang, untuk chargernya ada di bawah, sedang untuk tombol on off-nya ada di kanan, untuk volumenya ada di kiri, serta ada aplikasi shortcut. BlackBerry ini mempunyai layar 5,5 inci IPS ya, 5,5 inci IPS dengan 256 ppi. Aurora dibekali dengan RAM di 4 GB, RAM-nya 4 GB, internalnya 32 GB sampai 256 GB. Nah, Aurora ditanamkan dengan CPU, bekerja dengan CPU Snapdragon 425 dengan kecepatan quad core 1,4 GHz. Adreno untuk grafisnya yaitu 308, lumayan. Nah, yang menarik dari PP ini adalah kameranya. Kameranya ini dibekali dengan 13 megapiksel bagian belakang plus flashnya, dan kamera depannya adalah 8 megapiksel plus flash. Penting sekali. Nah, BP ini mempunyai baterai tanam yaitu 3000 mAh. Secara user interface-nya hampir sama dengan HTC, yaitu naik turun, tidak menyamping. Aplikasi bawaan BB-nya juga masih sama, hanya saja kekurangannya tidak ada tema atau pilihan tema. Jadi ini apa namanya? Oke. Ya. Mungkin itu yang bisa saya berbagikan tentang BB Aurora. Harganya cukup murah, spesifikasinya cukup tinggi. Jangan lupa subscribe dan like, bagikan ke teman yang lain ya. See you next time.